Танцуйте! С праздником, дорогие! С великим праздником! Прекрасный мирный город Рогачев поздравляет группа «Аура» и желает мира, добра, процветания, всех благ! И, конечно же, здоровья и праздничного настроения! А мы готовы спеть для вас наши лучшие песни! Ну что, начинаем? Поехали! Да мяне у марах з'яўляйся, пакідай, толькі вяртайся назаўжды або на некалькі хвілін. Па чарзе пытай словы, час ідзе, але размовы, як раней, зноў здаецца, не маўчы. Чуеш мяне? Я так стамілася.